Toulezour mo al travay, mwa, mo ekout lamizik dan loto, toulezour. Zordi mo dir koumsa, mo ekout inpe radio. Mo tann enn mama so temwagnaz. Mama la dir koumsa, inn avoy so garson dan enn sant, so garson droge, so garson violan. Li dir koumsa, inn avoy dan enn sant, dan sa sant ki so garson inn ale la, bann la sove tou laba. Mama la dir koumsa, si mo garson sove, li revinn lakaz, mo garson pou touy mwa. Mo garson pou touy mwa akoz ladrog. Selman si li touy mwa, mo pou bien kontan pou mo kit sa later la, akoz mo'nn fatige ar so bann manier. Animater la, mo tann animater la dir, kouma dir? Animater la dan so lavwa, so lavwa inn sanze kan li tann zis sa bout dialog la. Si mo garson sove dan sa sant la, li vinn lakaz, li pou touy mwa e mo pou kontan. Enn mama pe koz koumsa la. Kalkile, zenes. Enn mama inn met twa lor later, inn sarye twa pandan 9 mwa dan so vant. Mama la pe per twa la. E pourtan, to so zanfan, mama la pe per twa. Kalkile ki kalite ravaz ladrog pe fer. Ena boukou kamarad, mo dir zot, sot dan ladrog, zot dir mwa, Alan, mo eta fran, mo pa pou kapav sorti ladan. Lerla, ena enn sel kestion ki mo poz zot. Mo dir zot, kan to ti ne, to ti ne ar ladrog twa? Kan to ti ne, to ti enn droge twa? To pa ti droge kan to ti ne twa. Kan to'nn grandi, to'nn ariv enn laz, sa sime ki to paran dir twa pran la, to'nn sanze, par sa ki to'nn rant dan ladrog. Me kan to ti ne, to pa ti ne ar ladrog twa. Kan to ti ne, to pa ti enn droge twa. Me kouma zordi to vinn dir mwa to pa pou kapav sot ladan? To bizin kapav sot ladan. To trouv mwa, mo ti fim sigaret mwa. Mo'nn gagn enn semenn lafienza, mo pa'nn fime. Mo dir, be si mo pa'nn fime enn semenn, savedir mo kapav aret fime. Be ziska zordi la, mo'nn aret fime. Parski kan mo ti ne, pa ti ena enn sigaret dan mo lame. Mo ti ne tipti mwa. Ki, kouma mo'nn sot dan vant mama ki enn sigaret dan mo lame, pa pou kapav aret fime? Sa, se dan to latet sa. Mwa pou kapav aret fime, mwa pou kapav aret droge, mwa pou kapav aret sipa ki zafer. Non, sa, li dan to latet sa. Fime, to kapav aret fime. Droge, to kapav aret droge. Seki to bizin, se enn volonte. Enn volonte dan twa pou to aret zafer la. Parski pa kapav enn mama inn donn enn zanfan nesans, ki zordi li pe bizin per sa zanfan la, e mama la pe priye so lamor. Pa lamor zanfan la, hein? Mama la pe priye so lamor pou limem. Li dir kan li'nn mor, tou zafer inn fini. Sa, maye sa, zenes. Kone ki pe fer, zenes.